tukang foto. Awak tampil lem tu kudian tu ya. Agak iyo tadi naik MRT ya. Hah? Aman. Oh, bayu. Oh, mau itu ya? Allahumma shalli ala. Ndak, tapi memang fakta itu ya. Iya, fakta. Memang itu jadi malam, di mana carilah. Iya, carilah urang nan apa. Dan terbesar di Asia. Iya, nan 7 hari 7 malam manyaru Rasulullah, di ma. Kalau ndak iyo di sini ya. Ndak ka sabab nan lain tu ya. Ndak ka sabab nan lain dong. Iko 7 hari batua turuik. 7 hari batua turuik. Aneh lah. Sagalo macam kegiatan dalam itu mah. Maunyo degeh waktu tu ya, salamo 6 bulan apo bulan update, wak degeh 3 hari lah. Eh, 30 hari. 30 hari. Apo hari tadi pun indak update wak ro. Yo kan 6 bulan nak update wak ro. Salah. Kamatian itu, ah. Hah? Nyo harus ado volunteer. Dicari apo nan gagah. Tadi gua ada acaranya, ada acara mamu. Tambuak nan lingka tu, kosa. Ah, jadi. Satu-satu itu teh, eh. Duo nan balingka ko, Pak. Wahyu Ilahi ni kan. Weh, itu tu ada. Ya, weh lah, ya, weh lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Panjang juga nama.